Бэҕэһээ ыам ыйын 18 күнүгэр Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр уу күүскэ эбиллэн кутталлаах быһыы-майгы үөскүү сырытта. Балаһыанньаны биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Тыараһа нэһилиэгэр баар Сискэс шлюз-регулятор үөһэттэн кэлэр ууну толору ыыта турар. Бу аттыгар баар уу таһымын тэҥнээн аһардар быһыт ааспыт сылларга халаан кэмигэр саахалланан, иннигэр-кэннигэр норуокка перемычка диэн ааттанар буор быһыттар оҥоһуллубуттара. Онтон биирин уу күүһэ көҥү көтөн алдьаныы тахсан уу иккис быһытыгар кэлэн иҥнэн турар. Сонно тута буор быһыты үрдэтэр, бөҕөргөтөр үлэ саҕаламмыта. Тоҕо диэтэххинэ, мантан аллараа сытар нэһилиэктэрбит бу уу тоҕо күүскэ барар түгэнигэр кутталы үөскэтэр. Ол иһин шлюз регулятор бэйэтин эрэ тугунан ыыта турар аналлаах эринэн. Онон билигин бу быһыт оҥоһуллан бөҕөргөнүннэҕинэ аллараа сытар нэһилиэктэрбит кутталы үөскэтиэ суохтаах диэммит биһи онно үлэни ыыта сылдьабыт. Куттал үөскээбит сирин Саха Өрөспүүбүлүкэтин Бырабыыталыстыбатын оперативнай хамыыһыйата кэлэн көрдө. Бөлөх Таатта баһыттан саҕалаан үрэх сүнньүн үөһэттэн үөрэтиитин түмүгүнэн Дириҥтэн Одьулуунтан саҕалаан үрэх хаатыттан тахсан сир-дойду килэччи уу буолбутун бэлиэтиир. Куораттан кэлбит уу специалистара тэрилтэ салайааччылар уонна олохтоох дьаһалтаны кытта, улуу дьаһалтаны кытта бары үгүһү үлэни тохтоло суох ыытан бу сискас быһыытыгар кэлэр ууну эмиэ тутан кыра-кыралаан ыытыахха диэн буолла. Оччотугар буоллаҕына бу Ытык Күөлгэ тон куттал уһуохтаах диэн. Туга гына этиллиэхтээх Ытык Күөл олохтоохторун онон тон бу аллараа олорор нэһилиэктэр олохтоохтору хайаан да тон бары хэлэхтээхтик олоруохтарын наада. Этэргэ дылы аллараа чугас олорор ыаллар, урут ууга бара сылдьыбыт ыаллар тон маллара халларын үөһэ тардыахтаахтар, докумуоннарын бэйэлэрин кытта дьаһайдыахтаахтар иһин диэн хэрэтэн этэбин. Сиккэс ууну аһардар тутуу нөҥүө нэдиэлэ устата уу балысханнык ааһара күүтүллэр. Онон бу кэмҥэ быһыттары этэҥҥэ тутан турдахпытына эрэ уу ылар кутталын мүччү түһүөхтээхпит. Бүгүҥҥүттэн Таатта улууһугар ыксаллаах быһыы-майгы режимин биллэрдилэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.